Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Jason Bantoi doid abal ai Kadazan dongosuvab diti tadau kohimo, 11 vuhan ko-2, 2025. 6 lizong linggit pinoobi do kopolintaan pogun montok sakadai mahasiswa pambalajalan takavas id Sabah Sentosa. Kopobian diti manahak konalan kumaa kuang hobi 20,000 susumikul Bumiputera Sabah. Sakadai insan balazai diti montok monginggaan kousinan do susumikul montok muhi id kampung kinoizonon. Bantuan tambang, subsidi yang diberi oleh kerajaan negeri, iaitu 300 seorang lah. Dia melibatkan semua pelajar, tidak kira dari mana mereka datang. Dan program ini sebenarnya bukan saja diberi kepada pelajar-pelajar Sabah yang belajar di tempat di Sabah, tapi mereka yang belajar di luar negeri Sabah lah. Jadi semua layak untuk mendapat bantuan. Tinubung i Datu Masidi do kapaabalan id babazan kapatakan pinggisaman sakadai pambalajalan Sentosa id UiTM Lan Sabah, Kota Kinabalu. 2,497 susumikul UiTM Lan Sabah nokotoimo sakadai diti miampai mitunui. Saya rasa bersyukur sangat disebabkan atas usaha kerajaan untuk memikirkan tentang mahasiswa-mahasiswa di, apa ni, di Sabah. Saya mengharapkan dalam masa depan, kerajaan juga dapat memberikan insentif-insentif lebih kepada mahasiswa, terutama yang lebih memerlukan. Dengan bantuan ni kami boleh kurangkan beban kami tentang pikiran tentang duit yang untuk meminta ibu bapa boleh kurangkan. Jadi kami boleh more fokus untuk belajar lah. Dia bagi saya manfaat lah. Sebab selalunya saya nda cukup duit mau balik, jadi saya stay di college ja. Jadi dapat Sentosa ni saya dapat balik lah jumpa mak bapak. Iso memorandum pilotian MOU tinandaan tuntu id piahatan do Taman Agro Perindustrian Sabah SAIP miampai do CCE Power Holding Sendirian Berhad montok iho do monunda pomohonan mikroalga id SAIP Kimanis. Projek koiso diti papanaon id kinoizonon sohinab 40 hektar. Algae ini dia boleh dibangunkan sebagai satu industri seperti kita setelah dimaklumkan, downstreaming can be producing biofuel, bioplastic, and all these are very, very potential and lucrative economic growth for Sabah. So saya, I'm looking forward to greater results produced by CCE in our SAIP land, and hopefully they can be very successful. Notubungan i Datu Pung kapas suminasi do babazan mananda tuntu MOU id piahatan do SAIP om CCE Power Holding Sendirian Berhad montok projek kotundaan loji panakan vinakas om pananaman mikroalga id Kota Kinabalu. Projek diti pisosomok kopongukab kosivatan pakalajan suvai ko mongunsub kosunizon kopionitan pomohonan kavavagu. Koimau o mini karnival usahawan papabakas kotundaan kopongidopuan id habus kakadazan. Maza karnival diti kikosivatan o mongingindapu papalaku do produk om kotoinaan di poimpagaton miampai poinhab. Tumanud di Montili Kotundaan Habus Kakadazan Datu Jahid Jahim, ponguzuvan karnival nga manaak nogi hivang kumaa mongingindapu montok monuidong pionitan pongidopuan miampai boogizan ngavi suvai. Sekurang-kurangnya rakyat boleh menikmati, merasai apa sebenarnya program-program kerajaan itu. Saya sangat senang hati, suka hati sebab saya dapat melihat tentang peranan yang telah disumbangkan oleh kerajaan khususnya dalam soal ini. Isido po nogi i Adun Tamparuli notubungan di kapas pinopoimagon do mini karnival usahawan 2025 id Tamparuli. Karnival diti nampazat hobi 20 mongingindapu, kaampai no mongingindapu id sibo ponontudukan do Kementerian Kotundaan Habus Kakadazan KPLB om nogi Kementerian Komuhakan om Sport. Insan-insan iho kopointahang kahansanan tagazo do mongingindapu kinoizonon id mogisusuvai kaaganan. Vokon diho taakanon kinuama hongon om kohidasan. Ababazan Jelajah Majlis Amanat Perdana Kotoinaan Polinta MAPA okito sabaagi ponokotanda kiguno id pionitan do puu pakalaja kopolintaan pogun om pisompuvan. Tu iti nopo nga puu pakalaja kopolintaan sabaagi ontodonon tuhun om tountud montok koponjulan impoon polinta. Minoboos i mongungumpongo pingudan totuo in Sabah, Adrian Allan Richard, MAPA nga ada-adi nogi impoon do puu pakalaja polinta momuginavo om mamalati hizab do buan takavas pogun. Pun MAPA merupakan satu platform ataupun wadah di mana para penjawat awam di peringkat persekutuan dan juga negeri mendengar amanat daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk beliau menyampaikan aspirasi kerajaan serta hala tuju negara kita lah. Notubungan isido do magaganu abal kapas nadadi tombuhui id segmen Sembang Ekspresi id konti Sabah FM. Kopiondot iho do babazan Jelajah MAPA ko-20 toun 2025 pogun Sabah. Ababazan duvo tadau tumimpun tadau baino diti suangan miampai mogisusuvai ababazan. Vokon diho seminar pambalajalan poompus numpasan maza kalalahano Apple Q om seminar kohidasan id kampus Intan Tuaran. Ababazan hunduk ponungkusan MAPA ko-20 id Kompleks Sport Likas i pisosomo poimogonon di Vozon Montili, Datuk Seri Panglima Hajiji Noor. Nokotihombus nokoinsavat o kopiu-piumanai do tuhun ginumuan doid bakang tinodo Malaysia. Mipahud iho do kimpin pomohi bakang tinodo Malaysia, KBBM, 2025. Id pinonihian do RTM id pososoihi hongkod pogun noihaan do ogumu momoguno momihi produk kinoizonon sabaagi pihi koiso tu ouhan do aanu kivaa kualiti om kosudong. Sudah pasti saya akan memilih produk tempatan sebab dia sama satu boleh membantu produk tempatan punya bisnis. Dari segi kualiti memang saya support lah, memang kualiti memang yang terbaik lah kalau untuk di produk tempatan. Saya memang pengguna buatan Malaysia lah, sebab dia setanding dengan barang-barang yang lain dan juga dia punya produk dan kualiti dia memang setanding dengan di luar sana. Saya guna produk Malaysia lah, sebab barang murah dan kalau kita guna barang yang Malaysia punya itu bagus untuk kita punya ekonomi. Kualiti dia sama dengan harga dia, so macam yang selalu kita masak-masak di rumah kan, semua menggunakan brand Adabi, itu yang kami selalu pakai di rumah lah. Sebab dari kualiti dan harganya yang berpatutan lah, dan kualiti yang cukup, bukan produk yang cincai lah untuk buatan yang Malaysia punya. Support lah barang buatan Malaysia supaya kita boleh menggerakkan ekonomi negara. Sebenarnya barangan buatan Malaysia ni banyak yang berkualiti setanding buatan luar negara lah, sebab sekarang ni pun banyak yang pelbagai, apa orang bilang, pelbagai kategori yang kita boleh dapat, macam barang elektrik, barang makanan, barang apa ni, pencuci rumah yang banyak memang buatan Malaysia. Pinotimpuun do Komontilian Pidagangan Suang Pogun om Balanja Pogiuman koposizon KPDN o KBBN 2025 kinuhuvan Jom Beli Lokal di ko-27 vuhan ko-6 nakatahib. Sabaagi pimpagatan popopulokis kopobohizan produk kinoizonon om nogi popoingkudi humansan kumaa produk udalon. Hozou hangadon zou, hino zou di Liren Felix, nopihi bontugan Ga Hozou Sabah VFM 2025 i nakaanjul id hongkod koisaan KDCA Penampang di kosodop. Hozou diti nga nopihi monogi do bontugan montok boogizan boos Kadazan, insan-insan pinakavasa di bontugan nakahantoi usin mitunui 10,000 linggit. Naamot diho bontugan montok tohu boogizan suvai i pinoboian, iyo nopo nga Murut, Bajau om Dusun. Tososondii nahantoi di Shamson Tingkula om Afizal Fahmi inggu miampai hozou Simpatatan. Rozaini Rozali miampai hozou Selekat Kiti Mitu om Norzizi Safira binti Idi Boros Ginawo. Minogovit izioho minuhi 4,000 linggit. Naamot Ga Kosoimban Tavasi Kozo nobuntut di Sitipa Jahamain miampai hozou Sumila Pobulan. Ga ohou tavasi kozo nahantoi di Rozaini Rozali miampai hozou Selekat Kiti Mitu, om ga ponuatan ooiton tavasi kozo nahantoi di Marcolet Viola Marcus om Jairah Marcus, maza hozou boros ginawo i hinozou di Norzizi Safira Idi. Vava di nakahantoi ngaavi pinotunui di panakadai Montili Kotumbuzan Koubasanan om Sandad Posoihi, Datu Joniston Bangkuai, minobi di vozon Montili Datu Sri Panglima Hajiji Noor. Di poguhui diho ontok pinopohombus pason di vozon Montili, i Datu Joniston kinomoi do ponguzuvan ga bontugan hozou diti, mipahud hizab do kopolintaan pogun, montok mobi do pomounan muzik kinoizonon do kotihombus kobu. Kepada anak-anak muda di luar sana ataupun komposer-komposer dan penyanyi-penyanyi juga, saya sarankan untuk teruslah bergiat dalam seni yang terlebih kepada bahasa KDMR kita lah, untuk kita melestarikan bahasa dan budaya kita melalui lagu-lagu. Ingkaa po di vagu iti abal ai Kadazan do baino diti, sumusu tapas diti abal dongosuvab Sarawak. Izou Jason Bantoi, Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Kopivosian.